Ne vjeruj. Ne vjeruj u moje stihove i rime kad ti kažu, draga, da te silno volim u trenutku svakom da se zate molim i da ti u stabla urezujem ime. Ne vjeruj. No kasno, kad se mjesec javi i prelije srmom vrh modrijeh krša, tamo gdje u grmu proljeće leprša i gdje slatko spava naš jorgovan plavi, dođi, čekat ću te. U časima tijem, kad na grudi moje priljubiš se čvršće, osjetiš li, draga, da mi tijelo dršće i da silno gorim ognjevima svijem? Tada vjeruj meni i ne pitaj više, jer istinska ljubav za riječi ne zna. Ona samo plamti, silna, neoprezna, niti mari, draga, da stihove piše.